Mahamaya constituency keparlopon Den Arong Virvar ahavar kedo Klobor Alangsun kedam kevang atovarpi lapen havar arat atum arnivang kedam kevang kasiksak kachetong nang ajok Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron aphan bangso atovarpi prapjin pen nangsemar pipon nangji pusi havar arat atum pen choningri pedopon pusi nelitum apherangke Rajiv Bey pen birta nangpalepon. Klobor Alangsun lake non hetjong Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron arideng pensi bangso alangsun ingpuponsi kejui kelang adim pamatponbom asonsi theklonglo. Lasonsi bangso Klobor Alangsun alunjir nongnam kachethangklong alunsepi Kajok Ingtipi pensi lunjir lunponsi bangso alangsun nongnam chethangponbomlo. Halapu non barla pura ahut langsun alang kethe kevang pen ajok tovarpi along kepipon karwar setame lang kethe pen ketong pen ajok tovar heno-er asonsi dokoklo. Laso ajok langsun kelang kedam kevang lapen havar arat atum kedam kevang atovarpi kememe ajok rat akesung thedung anlo pusi havar arat atum pen pachiniponsi Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron aphan prapjin pen bangso atovarpi nangsemar pipon nangji pusi havar arat pen choningri pedopon. Lasi ladak nelitum area lo la ladak Klobor along. Nelitum hala non local MAC plus EM lo. Sar Lunsing Teron alangli chepaduk tekanglo la picnic spot dak Klobor along nangbipi tekanglo. Lasi labangso picnic spot nangbipi tekangdet pen aphi tovar tame alangli nangselam pilo. Sitame selam pikang pusitame jo la culvert aroi nelitum along Virvar aroi abangke ningkreng ahut abangke bikhe hala. Sita barla ahut pulote lang thektat. Lasi la non laso Klobor, hu la non Dengo pen ladak nelitum Virvar dak Klobor a picnic spot along kevangji aphan dak la rong angbong ajon abangke mix e. Sitame ladak LP school along pen dak Klobor a picnic spot along an kepale dei aphan along abangke mane langroi si kepar kehat nangji. Asengke laso along culvert amokha kedon dolo alangli la non EM Lunsing sar ba. Lasi lahai a culvert abang mane non lang kethe nanglitanglo. Amatsi ke tongdakdaklo, lasi a culvert amokha ta council a CEM sar Tuliram Ronghang aphan sitame dak nelitum Esso Teron pen Tokbi arong pudetlo nelitum Virvar havar. Ladak la hu la Nola arong pen nangsuntuk pen la dalan ke nelitum Virvar havar lo. Lasi haladak pen arat atum an ke ladak picnic spot ke dak nelitum alongsi kechengsi la. Lasi laso a picnic spot kepangcho nangji aphan pulote alanglitum nelitum aphan ansose kepalangmeji lapen kepadevelopji pulotangte alanglitum nelitum aphan ansose nangkahon pen mane nangpangcho pi apot. Lapen la picnic spot along ansose decoration amokha, lapen hala garden amokha, halahai pen ene ahem amokha sitame ansose nangkepatangpi thuji aphan. Lapen la tovar sitame black topping le pupe sita sand graveling an bak le nangbonai pi pon ta nelitum laso kedo arat atum abang nelitum joi kejoan dopo lapen ladak picnic spot along kejoi kevang arat atum sitame gari motor pen kevang atum pusitame la non ason culvert pen ne langroi par nangnelo, nelitum laso tovar abang abangke kemix enpo. Lasi choningri le thotlo, la non council kachari sar atum aphan pusitame CEM plus EM atum aphan pusitame nelitum ladak choningri dun, nelitum havar pen choningri dun le thotlo. Lasi labangso atovar prapjin pen la culvert amokha uthai ra kali pulote la black topping kali pusitame la sand graveling amokha abang nangbonai pi ra ho picnic spot an abang nangpangjang pidong asonte pusi nelitum arat atum abang ladak local area atum abang nelitum si choningri dolo. Tempo ta dam ne, chojor cholang han thenglo han kedam sitame dam un-edetlo, lasi laso tovar kepameji aphan sar Lunsing Teron aphan ta choro choningrilo, pamesenji aphan ke neli ta nelitum ahavar mesenji aphansi choningri dun thuli thotlo. Lasi alam ta lapu anansi neli anthik. Kalanglo, kesung ke kesung binonglo sar. Nelitum ladak Langpro arat atum abangke chojor cholang lapusonsi kaike ta chepareng bom. Tovar jongsi heno pulote lake bangjok amonit ta chini. keso ke-un-e pen danglok school kedam kevang osomar atum. Dak pen nelitum ke ho Den Arong an ke 15 kilometer lang, 15 kilometer dam nang. Lasi laso dak aphan tovar abang kenangsot lo sir. Choningri thuli thot lo. Lapen ako nanglang vekpo pusi ning thelo sir. Kardom.